päästevesti kandmine, ütleme, ma isiklikult, nagu ma suure rahuliku paadiga sõidan, siis ma päästevesti selga ei pane. Kui ilm juhtuks päris tormiseks minema, et siis oleks mõistlik ikkagi selga panna. Aga noh, väikse paadiga kasutan töövesti, mitte kraegavesti, kuna kraegavest on nagu ebamugav töö tegemiseks. Aga noh, kui oleks selle natuke kiirem paat, et siis oleks mõistlik igal juhul vesti kogu seljas hoida. Võib kurvis välja lennata, paat järsu pöörde teeb. Spinningu mees, ütleme, see loobib ja lanti ja sellel on nagu suurem tõenäosus väiksest paadist välja kukkuda. Keda võibolla on vaja päästa ongi, et minnakse ujuma, võetakse vest ära ja ongi seda, et paat riivib eest ära. Et siis peab olema ikkagi kas paat ja ankur alla visatud, et on nagu paat riivima ei pääse. Üldjuhul ikkagi kasutatakse vesti, kes tulevad väiksemate kaatertega. Noh, ikkagi lastel on vestid seljas, et selles mõttes, et on ikka korras. Vene ajal, veel viimase ajal, kui tuli Penoblast välja, siis Penoblastis tehti sellid mingisugused kuradi valmis plegate tükides pandi kokku nööriga ja sellised oli pakkuda siin, aga päris ennesel pole mitte midagi kalamestel on. Kalamestel hakkas lihtsalt oma reski palju välja ja neid palju hukka ei saanud kõigest ju kõige kalamest. Ta tundis seal mere ära, millal minna ja kuhu minna. Ja aga hiljem, kui siia juba hakkas see suur kalapuum, kes kõik kippusid igasuguse vahendiga, mis siin olid merele, siis Saaremaalt uppusid paar meest kohe ära siin tuulega ja siis läks järge pidi niimoodi. Ja nii see elu käis selle ajal. Need ise pidi mees olema oma eest. Ega siin keegi siis päästma ei tulnud. Nüüd, kui nüüd on mõni, ta päästmest kohe elistab, me olime siin möödun aastal 2-3 tükki oleme järel käinud. Ühel oli pend kütte otsa saanud ja siis oli jälle mootor seisma jäänud ja niimoodi siis lähed ootan eri otsas ära. Ja aastaid paar 30 tagasi oli mul ja sõbral harrastus käia merel. Spinningut ja võrku, ega me ei tea, mis merekarud pole olnud. Ta lihtsalt harrastus selline. Ühe korra, kui veed hakkasid külmaks minema ja hakkas seda innatumat, oodatumat kala tulema, siis ühel nädalavahetusel mul ei olnud võimalik merel minna. Lihtsalt aega ei olnud. Paari mees käib peale, lähme ikka, et terve suve oleme rääkinud, et vesi läheb külmaks ja siis lähme ja toome. Ta leidis omale selleks sõiduks teise paarimehe ja läksid ja jäid. Meil ei olnud harjumus pääste vesti kanda, aga sealt edasi mul pole enam paarimeest. Ja Möri võttis ka mootori, mis oli paadi taga. Nii et palju ma enam merel ei käi, ei võrku ega spinningut. Saarlasena tuleb ikka aegajalt mere peale minna, aga natukene elutarkust ja kogemust on juures. Päästevesti kandmine on üsna selline kuum teema. Räägitakse sellest palju, et kas tuleks kanda või mitte kanda. On neid, kes ütlevad, et paadis pole piisavalt ruumi, et kogu see soovituslik varustus ja kohustuslik varustus paati ära mahuks. Võibolla paat on väikse võitu saanud. Olen näinud seda, et paadijuht ehk kapten ei pane lõbusõidu ajal päästevesti selga. Ja sel juhul ei hakka ka need merehuvilised, see paatkond, vesti küsima. Arvan, et kui paadijuht paneks omale vesti selga, oleks nagu eeskujuks kogu paatkonnale. Aga eks siin ole neid agasi palju, et kõiki töid ei saa võibolla tõesti merel ära teha päris päästevestiga. Selleks võibolla tuleb valida siis mõni teine lahendus. Õppida oma vesti kasutama. Paukvest natukene keerulisem, töötab natukene teistmoodi. Harjutada, proovida, leida omale kõige sobiv lahendus selleks, et tulla jälle merelt tagasi. Meremeestel on ütlemine, et meri annab ja meri võtab. Teeks nii, et meri ainult annab ja rohkem ei võtaks. Armasta elu, kanna päästevesti.